Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja Oekusi-oan sira atu hamutuk ho hanoin ida de'it, atu halo reflesaun kle'an hodi prepara an simu eleisaun governu lokál iha tinan 2027. Xefe Governu hato'o nia rekomendasaun ne'e bainhira hala'o enkontru alargada ho Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Koordenadór Zona Ekonomia Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu, ZEEDOA, hamutuk ho funsionáriu iha autoridade komunitáriu suku 20 iha salaun konvensaun Palaban Oekusi. Atu selebra 24 anos ne'e, ita tenke iha reflesaun boot, kle'an, kona-ba saida mak ita halo ona, saida mak sala, saida mak sei falta halo, tanba ne'e maka enkontru ida-ne'e, dala ikus ita hasoru malu ho grupu boot hanesan ne'e. Hotu-hotu buka took. Tanba RAEOA. Baibain ita temi RAEOA, SEM, ZEEDOA, sala, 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 ne'e, ita atu temi karik katak hasees tiha. Hanoin ho pensamentu munisípiu. RAEOA nafatin. Imi haketak an tiha, ami mak tenke mai buka fali imi. Ne'e hotu. Saida mak ita halo ona. Tanba iha 2027, sei iha eleisoens ba governu lokál. Foufoun mai. Haree bá, haree mai sira, hai, nusá maka iha munisípiu sira seluk, munisípiu nia oan sira mak kaer, ami ne'e, ne'e. Hodi ne'e maka ita komesa hasai desizaun agora, imi rasik. Imi rasik mak tenke hanoin. Kuandu ita buka, ita halo análize, halo reflesaun kona-ba 24 anos ne'e, ita haree ba kotuk, aponta errus, la'ós dehan katak, oh, halo aat hotu, lae. Tenke para agora ba oin, imi bele korrije. Falta saida, imi tenke hanoin ona atu halo. Lae, ukun-an la iha valór. Tanba ukun-an la'ós hetan de'it bandeira, hetan de'it inu nasionál, ita hotu formatura. Ida-ne'e maka objetivu boot ba ita agora ba oin. Ne'ebé hamutuk bá, atoni hamutuk bá, hanoin hamutuk bá, diskute hamutuk bá, buka dalan hamutuk bá, tanba Oekusi iha imi-nia liman. La iha fali ami-nia liman, lae. Iha imi-nia liman. Imi mak sei deside. Oekusi la'o ba oin ka, imi muda hotu fali ba iha Tasi Tolu, ha'u kaer imi, ha'u soe tiha ba tasi. Ne'e duni, ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, para fó tempu ohin, loron importante reflesaun nian. Iha, ohin temi tiha ona balun, iha ona, iha setores ketak-ketak, hodi loke dalan, ami fila, imi haree daudaun ona. Antes ne'e, Governu aprova Rezolusaun Governu númeru 11/2019, loron 13 fulan Marsu, kona-ba ezekusaun estratéjia desentralizasaun administrativa no instalasaun órgaun reprezentativu podér lokál ne'e, bazeia ba Konstituisaun RDTL artigu 5, no mós bazeia ba Konstituisaun RDTL artigu 72. Aleinde ne'e, Parlamentu Nasionál aprova ona pakote lei númeru 23/2021, loron 10 fulan Novembru, Lei Podér Lokál no Desentralizasaun Administrativa, husi lei númeru 22/2021, loron 4 fulan Novembru, Lei Eleitorál Munisipál, no lei númeru 16/2023, loron 31 Maiu, Lei Finansa Munisipál sira no Lei Eleisaun Munisipál.